ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Basit Kultire as always kaman pun nyɛrima shɛm eh, on KFTV a buɣinɔ ŋɔ program zuɣu n bɔŋɔ eh, kaman how kaman mini ya ni booni li shɛm eh, ti ku yɛn zani la kpɛŋ ŋɔ ka niŋ sokam marhaba n labina ti kaman how program zuɣu ti daa chaŋ break eh, after ti nu kom naai ka noli maa naai n-tiɛhi ti bi tooi labina eh, ti daa na bɔŋ ni ti mali yɛl shɛŋa zali din che ka ti yɛn kana nti zaŋ li ti a eh, ka a gba nyari li ni vihim bee ka a nyari li ka di mali jiri. Eh, lala n-nyɛ li ka n yɛri a, yi yuŋ paaya ka vuɣi niŋ o kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bɔ n-lu eh, ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Bɛ kaali m-bala na eh, ka vuɣi niŋ o lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bɔ n-lu ŋɔ maa ŋuni a ni dana paɣa n-dɔɣi bidibiga kamani ti ni pun mali li tiri a na shɛm. Yɛli viɛlli, yɛli suŋ, eh, din ku doya shɛm ka ti yɛn zaŋ li ti a na, ka di lee zooi ka ti kaman viewers, eh, kaman how viewers ka ti mini ba tooi diri fiila yaa, eh, shɛba beni, eh, yɛ ti ni discussiri li shɛm kpe ŋɔ maa, eh, viewers, eh, disclaimer yɛtɔɣa ka ti yɛra ŋɔ maa, di yi bi chaŋ ta, eh, just for fun bee kaman how program zuɣu ti ni piili ni ti addressiri issues shɛm m-bala. Eh, this one is a sad moment, eh, and, eh, something new n-lan kanna, di nyɛla sad moment. Ka lan nyɛ suhupiɛlli lahibali n-tiri ni ŋunkam yuundi ti ŋɔ. Eh, flyer shɛli din be ti nyaaŋa ŋɔ maa, eh, Saving Lives Concert, eh, Saving Lives Concert, rather, Saving Lives Con, eh, wow. Di bini la yaa piliya bo. To ti chama kaman how program zuɣu laa ka ti niŋdi li. Saving Lives Concert, eh, di flyer m-bɔŋɔ maa. It's about, eh, Actors President, His Excellency Abdul Jalil tira nyɛ ka on social media ni ban nyɛ ti physical daani ni tiŋsi ni ka tira chana n bɔri sɔŋsim ni ti sɔŋ ti ma bia ŋɔ maa because of Naawuni n daa tahi o yiko na ka yaa nyina doro paagu so ka bɛ daa bɔri laɣ shɛli ka lala liɣiri maa ka di kpɛm pam ka tira zo n yina n gili bɔba ni yaɣa n ti nyɛla liɣiri maa pirigili. Ti nya liɣiri maa pirigili, ka pumpɔŋɔ ka ti zaŋ ti zuɣuri gbaɣili taba. Wula ka ti yɛn niŋ ka other half maa yina n-tɛha di zonzo n-gili ni because eh yi ku chana biɛɣu ni ka a ku chaŋ ti yɛli so ni ŋ-ŋɔ ka biɛɣu ni ka a chaŋ ti yɛli so ni ŋ-ŋɔ ka biɛɣu ni ka a chaŋ ti yɛli so ni ŋ-ŋɔ eh nyɛ nɔni ŋɔ ni ti kana. So dini n-nyɛ ti taɣi different package ni ti nya ti yɛn niŋ shɛm n-raise lala liɣiri ŋɔ maa ka di yina. And kaman how program zuɣu ti ku kamina ni ti ti nya kuŋ ti ti viewers mini ŋun kam doli ti eh ni eh ti tab sɔŋ maa ti na bɔrili ka zani kpe ŋɔ ni ti a yi dimi ka guui biɛla a ni tooi zaŋ sɔŋ ka ti nya Naawuni yɛn zani ti nyaaŋa ka ti fa ti mabia ŋɔ maa bahi shɛm. N tɛha eh ti ni ku yɛn niŋ small promo about eh eh concert ŋɔ maa shɛm m-bala and ka lan zaandi kpe ka na lan zaŋdi platform ŋɔ maa maandi bara tira eh a ni di ka guui shɛli kam eh ti na bɔri a sɔŋsim ni Naawuni zani ti mini a zaa nyaaŋa ka ti fa nyɛvili ŋɔ maa bahi ka a sa nyari sanyoo chiyaama eh ka yɛli ni m bo n-fa eh a daa zaligu zoli din timsa. Here is the case on Kaman How program zuɣu eh it's about this Concert ka ti bɔri ni ti clear niriba mind bee ka ti che ka niriba nini neei concert ŋɔ maa. Eh, we'll go straight to the point because concert ŋɔ maa ka din yɛn moli shɛli pahila TV stations mini social media. And as ti ni pili di yɛltɔɣa ti nya ka niriba pam yɛri di yɛltɔɣa eh, n postiri on social media eh, n againstiri lala concept ŋɔ maa. So lala concept ŋɔ maa ti ku dumina nti ti che ka yi nya di nini neesim. Eh, m mabia, N na bɔrimi ni ti chaŋ ti pili shɛli polo ka a baŋ ni ka a sometimes a ni tooi ku nya ka so kundi o baŋa ka di nyɛla baŋsim bi laɣim. Seven Lives Concert A gbaali Seven Lives nyɛvili bɔbigu yɛltɔɣa m-bala. Yes. Initiative maa nyamiya simple. Ti yɛn niŋla show maa Laɣ shɛli din yina maa ka ti zaŋ pahi n-tiri ti mabia maa ka chɛ ti zo n-gili kpahi niriba duri ka 3 billion ti tooi yi polo. That means di pa different strategy ka ti dola n-lan nyɛ laɣ shɛli dini n-chɛ ka ti kana ŋɔ maa. And this is the reason why we are here on kaman how ti daa nyɛ ka social media zuɣu ka ti mabi so post kaman Daadama nim di support program ŋɔ maa ŋun bi support li in a way eh o zuɣu ka n duna ŋɔ maa ni n ti yɛla yaa ehe a ni mi shɛli maa a bi mi m paai i malila yi yaɣili ka chɛ ti yaɣili eh a yi kana ti niŋ research dunia yili puuni eh a yi nya bɛ ni yɛri shɛba ban mali highest IQ bee ban zuɣu puri tumda eh movie makers bela bɛ ni a bɔra nyin cham ti vihi ka a nya. Ban mali tɛha waɣila domin n ni tooi tɛha n-zaŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ sinii ka a yuli li ka di nahim ma a hankali. N ni tooi tɛha n-niŋ binshɛɣu ka a ʒini ka yuli ka fiili ka a mind bi tɛhi pa din polo. So di zooya pam ka a yɛn tɛhi shɛli maa gba ka nyin ti yɛri li ni bɛ nya a kpaŋmaŋa ka di nyɛla ti ni pun guui yaɣi di zuɣu. So the the real source din nyɛmi n ŋɔ bin yi kana a yi mali sɔŋsim because ti ni nyɛli mi ka di nyɛ zamba m-bala maa a bi bɔri ti sɔŋ o because di ni nyɛla ka zamba n-nyɛli m bi nya Each and every a ni tooi tɛhi ti gbaai actor so ka ku tooi contact o n-zaŋ a idea n-zaŋ pahi o rather ka a di social media n-ti niŋdi zamba ni pukparim din yɛn che ka ti ma bia ŋɔ maa ka o doro maa kpaŋsi ni yɛn zamba mini pukparim a ni posti binshɛɣu maa zamba mini pukparim yɛltɔɣa m-bala maa because a ni tɛhiri ni eh bari shɛli ti ni daa mali maa liɣiri ka ti zaŋ ni ti zaŋ niŋ show maa a ni ku tɛhi shɛm maa Ban mali lala tɛha hundred hundred kaman hali ka like maa ku yuli a nya ninkura ka nya ti young boys ka ti shɛba ku tɛhiri kaman a yinima eh tinim pun tɛhi di bi pa shɛli poster maa n yina ka yi ti tɛhiri lala maa ti tɛhi gari lala a nya din nyɛ saving lives to chɛ a yi pa yɛla the brain behind it a nya din nyɛ saving lives concert eh ti yulimi yaa ye Naawuni like Ti bi mi biɛɣuni din sa yɛn kana, ti bi niŋ li mi zali ni doro kɔŋko. Di tu ni laɣ shɛli be Nordra fimnim pɔŋ ni bee Northern Drama pɔŋ ni, ka n ŋɔ yi ti paai ti ka di bi ʒiya ni ti yɛn gilimi mali bala hali ka so bi wum li. So we decided a mi di nyɛ Saving Lives concert but the initiative bee hankali maa ni yɛn kana dahimbu shɛli din paai ti ŋɔ maa n-che ka di kana. Ka ti zaŋ ti zuɣuri gbaai tab gbaai a, wula ka ti yɛn niŋ ka laɣ shɛli ni tooi yirina laɣ jirili Laɣ jilli yuuni kam n-chani ti dɔndi accounts ni ka ŋɔ maa yi ti paai ti ka di yɛn nahim ti. So Saving Lives ŋɔ maa, n-hi, ko dini maa ko zuɣu ka di niŋdi li. Din niŋ alahiʒibisi pam, ti ni kpalim yaa ni di niŋdi li every year. So nyin ŋun kam nyɛ poster ŋɔ, promo ka ti niŋdi tira maa ni a baŋ ni every year ti yɛn malila ti Saving Lives concert maa yaa ni di, ni di, ni di zaŋdi laɣ shɛli din yɛn che ka eh, actors Bara bi ŋmani ti, suhibu bi ŋmani ti. Din yɛn chɛ ka ŋɔ maa ti yɛn paai ti ma bia biɛɣu ni, ka laɣ shɛli beni din yɛn sɔŋ o. Idea maa ni yina shɛli m-bala. Ti ni niŋ shɛm organise li m-bɔŋɔ. A ni mali baŋsim hali maa, a ni tɛhi maa wula ka ti di yɛn niŋ li? Eh, di ku tu ni a mali baŋsim yaɣa maa ka ni tooi n sɔŋ n-nyɛ paaki maa ti ti, n ni tooi sɔŋ n-niŋ posters ti ti. Bee ka soya ni ti yɛn zaŋ laɣ shɛli niŋ maa, ti yi di zaŋ pahi, ŋɔ yi yɛla ni liɣiri n-nyɛ li. Kaman paaki ŋɔ ni zaya ŋɔ, bɛ yi ti ti li free ni ti zaŋ niŋ concert. Di yi pa concert maa ka a yɛn niŋ, bɛ ku tooi ti a li free ka a gba chaŋ ti ti zaŋ li hire ti fansi gara ni o zaŋ niŋ show ka zaŋ laɣiri maa ti a. Naɣila a zaŋ li ku bini pɔha ni a zaŋ li ku bukaata shɛli maa. Ti mi nyɛla entertainers, celebrities bee ti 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 nyɛla eh kpɛrikpɛritiba ka ni tooi niŋ binshɛɣu din ni. A nyari hankali maa bee o? Ɛhii. Di yi pa shɛli ŋun ti ti paaki maa O ka laɣ piɛlli din ni ti ti. O mimi ni o mali paaki din ni ti ti ka ti laɣim niriba na ni ka bɛ ti yuli ka ti ti laɣiri ka ti zaŋ solve ti problem. Stage shɛli a ni yuuni maa so gba n-sɔŋ li maa o ka laɣ piɛligi ni o ti ti. Ŋun malila stage di pala a tɛhiri ni ŋun gba yihila laɣiri la n-hire stage maa o bi hire li o ti ti li mi. N bɔrimi ni a nya scenario maa. Ɛhɛ so paɣiya suɣulo binshɛŋa beni zamba n-nyɛ li ka nyɛ mi mi post mi yɛltɔɣa nyaŋ sokam social media yes ti like ti ni yɛn yɛlli shɛm ti kaman how pro ti nyɛma ti ni bi zaŋ a hankali lɔhi ti niŋ hankali puuni di bee a dini maa bi yɛn yina so a ni tooi ku nya ka so yina nti yɛri yɛltɔɣa shɛli ka di ŋmani so bi tɛhirimi ti ni lee tɛhimi hali ka initiative maa ti yina maa ti baŋ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n niŋdi binshɛɣu sɔhi biɛɣu ni ka ŋɔ maa yi ti paai ti eh, ka ti mali laɣ shɛli biɛla hali bɛ ni yɛn tabi ti shɛli maa ka di bi to. A nya ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa? Eh, so ya ni kaman ŋun guhirim ni di flop, hali di flopi, eh, Naawuni yi ti o yiko na ka show maa flopi, di bi damdi laɣ shɛli ti ni ni pun nya maa. Di baa bahindi hali di flopi. Show ŋɔ din yi leei flop show, ti ni doli so shɛli organize li maa, ti yɛn malila eh, nɔri din ni. Dini n-chɛ ka ti no n-chibi ka yina ni ti ti niŋ li maa. So binshɛŋa a ni nya, a ni di bɔri ni di nyɛ shɛm m-bala, ka a ni nya shɛli kam ka a di yɛn di social media nti yɛra ni bɛ yɛli ni nyini mi yɛligu halli. A ku tooi yɛli tinim ni ka zamba n-nyɛ li domin a naan tooi suggest li ti niriba because a ku tooi ku a data m-post picture maa ka di paai n-promote ka di nyɛla a dumi ni a ti yɛli yaa ni a bi saɣi ti li. A ni bi saɣi ti li maa a yi nya niriba anu pahi a maŋ zuɣu. Yaa bi chani maa, a mi yɛli ma a ni kooli so bee a mini ŋun diri fiila ka a bi nya di ninneesim ka naan ti social media ti yɛri yɛltɔɣa maa. A yi ti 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 eh ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli a di lo ti sɔŋsim a naan yɛli ti mi ka social media ka naan che eh wunda so ni eh King Aguero majority o gba zaa yɛli di yɛltɔɣa social media n ku yɛli o suhuyubu ni it's like eh they are playing with someone's nyɛvili ehe Ado, Man ni man problem maa ti mali o nyɛvili diɛmdi maa di ku tum la a yina ti yɛli ma a ni ti one cedi dahin shɛli. Yes. Ti bi miya ti miya social media bee a ku tooi tɔhi one cedi ka ti bi miya. Yɛli ma bondali ka ti mali laa bini maa hali a a ten cedis be di ni. Yes. So di chɛ ka shɛba yina ti niŋ binshɛɣu every time yi bɔmi ni yi du m-ba niriba n-nyɛ yuya a ka yuli di zaŋ ti ni a nyɛ yuli a social media platform zuɣu. Ni bimbo bimbo ka yɛli ni n yɛli hali ti like so n-ku suggest a ni kaman ni ŋun ni suggest din tu ni ti meet shɛba a ni yɛli li ka ʒi a yiŋ shɛm maa a chihiri ni a call ti kamina ka n zaŋ li kpe lawyer Haruna sani. A chihiri ni a kɔhi ti kamina ka n zaŋ a chaŋ Tampuli sani, kamina ka n zaŋ a chaŋ Anta sani. Ɛma yɛlibu din yaɣiya. N gba yi ku kpuɣi Facebook platform ni n type, ni tooi ku type pa chamiya di tu ni yi meet Nana, di tu ni yi meet Bawumia. Man yɛliya, wuya ka di yɛn niŋ meet o maa, a kari idea. Yes, social media n lu a lahi, sokam yi ku bɔri shɛli o yɛrimi. N yɛli a mi kpɛŋ ŋɔ eh, a mi, a mi Ghana parliament dundoli ni. To tini n bela parliament. Ti kuli bela parliament daba ashɛm, the so called n yɛli ni ti meet ninvuɣu shɛba maa. Ti bela parliament daba ashɛm. A yi timdi gba bee a bɔri ni a man tooi teegi a lala dabisili maa. There was a day ka bɛ vootira, bɛ daa niŋdi voting shɛli, I mean eh, lesbians ŋɔ bee bo n-dali m-bala, ti daa ʒimi guli ba ka bɛ vootiri hali ti naai ka yina kuli. A ni bɔri ni ti chaŋ shɛli maa zaa ti tɛhiya, ti chaŋya ti bi nyami. Politicians maa they are not willing to help. Majority of them so bi niŋ binshaɣu. Bɛ di gulimi ni di nyɛla party pata n-kabisi to di ŋuna bɛ naan ka ti kpahili ti ti very fast. Honourable ti pata maa kabisiya a naan nya ba nimaani ka bɛ kana ti kpahili. Vice President office to a ʒi so to a gba bom so tima ka o chaŋ ti bɔhi Vice President watch maa ni actors daa kana dundoli maa bee bɛ bi kana. Nana Addo dundoli actors kana bee bɛ bi kana. Yes, so yet Addo kpɔm a calculator n-ŋmɛ 3 billion. Yes, niriba 1 2 yi tooi zo n-zo n-gili ka show ka ti niŋ paaki ni n-laɣim 3 billion yaɣa ti nyɛli ka a kobo ka di ni ka a duna social media ni a ti saɣim ti bukaata. Eh, so laa ka ti yɛn yɛri a ka ti sɔŋsim di zaŋ ti ni a nyɛ yuli ka tinim ka a yɛn zaŋ nyɛ yuli social media. N tiɛha ti ni ku mali shɛli ni ti yɛli kaman how program zuɣu m-bala eh, ka lan teeri a yi eh, momo numbers beni a sɔŋsim ni nyɛ shɛli a ni tooi che ka di paai ti na through momo number numbers maa ka lan mali eh, bank account a ni ku mali shɛli ni a sɔŋ eh, ka ti fa wundabili ŋɔ maa bahi and thirdly ka ti lan ŋmɛri kuŋ a ni tooi ka laɣipiɛligu ni a sɔŋ ka mali yiko shɛli din yɛn tabi sɔŋ ka show ŋɔ maa niŋ. Di gba zaa be zabili ni. Din kuli nyɛ nyinyaɣa maa a yi zaŋ fiɛm pahi eh, di gba zaa be zabili ni. N tiɛha ti ni ku yɛn n zaŋ eh, lala concert ŋɔ maa yɛltɔɣa ti a shɛm on Kaman How program zuɣu, Abuɣinɔŋɔ program zuɣu. Ka naan che wundab so gba eh, social media bee n nyɛ o gba ni post binshɛɣu n yɛri about eh, Maa mi sokam mi ni ti president m biɛri maa and o doro maa chɛmi ka North Africa administration daa ni hali n ti yaɣi ti elections ti ni niŋdi li time shɛli gba ka bi niŋ. So we decided ka bɛ appoint minister ni o act as president so ka ti niŋ swearing in ti niŋla swearing in week ŋɔ ni dabisili maa ka n diɛm kooti ka tam maa so ka so ŋun mali problem Ni wula ka wundabili like president yɛn biɛri doya ŋɔ ka ti lahi niŋdi swearing in like a nyɛ shɛba bɛni kaman a a a hankali yi bi tumda ka a ʒi administrative work yɛltɔɣa m mi ni president maa n biɛri doya maa o ni biɛri doya maa ti mi needirila North Dafen administration maa ni di raanira ka o nya alaafee so a yi ʒi binshɛɣu yɛltɔɣa di kpɛri di ni so definitely di bi kaɣiliri li. O time di pun end mi o di bee n-zani o so hali ti daa na tili jilima gba ka ti niŋ bini ka so ŋun mali problem n ku ʒini o yiŋa ni wula ka ti mali president bia ka ti change ka niŋdi swearing in. Di example maa nyɛmli very simple. Ti niŋ ka a boli yoli, teemi ni hali Atta Mills daa na kpimi doya. O daa ku kpimi n-na doya ka bɛ swear eh John Mahama in. A mi gba daa bela Ghana. So din saha ka a yɛri maa. Di ku tooi ka president. He is sick. So someone yɛn take over n yuli ka o nya alaafee. Hali ŋun bɔri swearing in maa gari nyin gba. So nyin kuli ʒini a yiŋ di a shinkaafa kpula a ni ku ti a shɛli kam di niŋdi ma yɛn 13 eh dali n ti daa mali radio interview ka a ku nya so ka o ʒiya ni nɔri daa pun bi register ka kaman nyama binshɛɣu beni hankali ku tooi ku dihili. Hankali ku tooi ku dihili hali di pa shɛli hali nyin nyin product bee a yuli n bi register gba din tahi ka a ni chani yirim ka so bi gari nɔri daa pun bi register full nɔri daa pun ka di bi register ka actors ku galisi ŋɔ maa zaa ka so ku ka hankali since 10 years back ka so kuli bi yɛli ni ti register nɔri daa pun ka like bin recognize in Ghana maa through what ka bi mali collaborate with other institutions. Doctor sabi, the thing is yaa, a ni tooi mali register, a register a bin register general din tooi expire so Roma maa daa nyɛmi yaa like not drafting certificate expire mi di expire bi yihiri a register maa ni di ku bɛni ka health insurance a yi mali li di expire 2 years, 3 years, you go and renew. So bi daa ni di expire mi ka yɛn chaŋ ti renew di expire maybe n ti paai full year ka bi renew ka yɛn chaŋ ti renew because of crisis shɛŋa. So di tu ni yɛtɔɣa shɛŋa neeri tiriya ka n zaŋ li kpe ka teera ni Abdul Basit Kwechere, a host as always, Yusuf Abu Turzon ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ, Siba Haji n-za kamara nyaaŋa ka di paara na. If you are new to this channel, ye ti balindiya ti bahaya yuu pam ku ti yɛn ka a subscribe ka dihi belli. Anytime ka ti drop contents, I nyɛla one of the people bɛn daŋdi nyɛri first. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim ti heaven. Come on how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Come on.